Tuáñra ze zeikká faro óikka zogói, ek kinara zai dol ói tágoi, zeéngorí faro eéngorí basibálla kucíc gorogói. Kiyólla Mog bagi elan goijjé dé bóle, hoóde añárar uore dase Bormar militeri hókumote dase marshal law zari gorí diyé, añárare dase bicí hótara añárar uore mukabela goríbou, Arkanor mazé bicí hótara mukabela solibóu. Eén hoiyére Mog bagi ókkole zaga ba zaga Arkanor mazé elan gorér bóle. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 2 tarík Ogost 2025. Yiántu dase kessú onorar muntu fura Bormár dase hóbor loiyóre házir óiyum. Toi hóbor óiye dé gelle 31 taríkor hóbor. Toi Bormár Min Aung Hlaingor hókumotor torfóttu dase ekkán elannama baáir goijjé. Hondin hoilé 31 tarík Julai 2025 din. Toi yíanor mazé bicí lamba gorí leikké. Ére hoódde ki, fura Bormár mazé aññí tinnán taáñ ódde prene mrune beggínoré milaiyóre dase aññí tinnán. Iínoré dase operecon goríbou, sáf goríbou, eén hoiyóre leikké. Te ebar aró lekédde, Min Aung Hlaingor hókumotor torfóttu dase elannama baáir goijjé dé, ére hoódde ki, muntu 6 mac baade bút goríbou. Yíanolla bóli aññí tinnán dase taáñ prene mrune iínoré dase sáf goríbou. Ar bútor mazé dase honókkan disturb gorí nofaribólla bóli, honókkan zodi disturb goródde óite gilé manúic únoré ziyól maribóu, yátoba fáñci dibóu. Te ebar Bormár hókumot, Min Aung Hlaingor hókumotor torfóttu aññí tinnán ziín cóor hoiyé, iínor nam garam onorar muntu tulí di post, bicí lamba ói zaibou hotá. Toi iínor uore dase marshal law dase Min Aung Hlaingor hókumote zari gorí di félaiyé, 31 tarík óite cúru gorí. Thaim diyé dé 90 din. Toi iínoré sáf goríbou dé hon kanun loi hoité gilé, 2008-or Pouma Lera Tasenai Kaji ibár mutafek iínoré ziín aññí tinnán taáñ prene mrune iínoré dase sáf goríbou dé, eén hoiyóre dase elan goijjé Min Aung Hlaingor hókumotottú. Toi endilla aró hoiyé dé ki, ejlas íbar mazé hoiyé dé Min Aung Hlainge, hoóde añár decór mazé becá bicí sáf gora baki táki giyé goi, endilla bagi ókkol sáf gora baki táki giyé goi, zaga ókkol sáf gora baki táki giyé goi. Endilla aró hoiyé dé ki, aró fura Bormár mazé 6 miliyonor uore dase manúicoré naingensa dibolla baki táki giyé goi, naingensa sizaire kepra dibolla baki táki giyé goi, iíno diya foribóu. Ar dase aññí tinnán cóororé sáf gorá foribóu. Étolla iín beggínolla 90 din Bormár hókumote thaim diyé. 90 din kiyólla thaim diyé? 6 mac baade Bormár mazé agagura bút goríbou. Te étolla bóli bútor mazé disturb gorí nofaribólla bóli ziín bagi ókkolor elaka asé, iínoré sáf goríbou bóli hoi 90 din thaim diyé dé eriya. Toi ebar oinno elakar mosala eri, añárar Arkanor mosalar ikká suk diyóre, nozor diyóre sai. Fura Arkanor mazé 17wán cóorottú 14wán cóor dase Mog bagiye lofélaiyé. Onora bekkúne zano. Toi tinnán cóor óiye de Aikkaf, baki asé de ineriya, Aikkaf, Kyopru, Meong. E tiniyánore endilla foriskar gorí félaiye de, yiántu hoddinot de, uggúa Mog bagir bacódda no táfan goríyore Aikkaf, Kyopru, Meongore sáf gorí félaiye, bilkúl kiliyar gorí félaiye. Yiántu dui tin din age óite, iínoré to sáf gorí félaiye de félaiye, age to kessú kessú bagi eçe goillil goi, iín beggín sáf gorí félaiye atarafottú. Sáf gorí baade iya, Hunai Cueng ziyán niki asé, yiánor mazé yó Bormar hókumote uottú nisottú sáf gora cúru goijjé dui tin din age óite. Toi etolla mor Ruáingga báiyain ókkol, hóbor yián hoibár moksúd óiye de, añára Ruáingga koum zin Arkanor mazé baki asé, iínottú bicí húciyar ói zagói foribó. Honó rasta nái basaibór, honó surot nái. Endilla mikká obosta muúntu dahá zar. Toi fúna zadde Mog bagi ókkoló bicí niyeli niyeli Mog bagittú dárge hoódde, yiáno fúnta hóbor fúna aiyér. Endilla Mog bagi yó Arkanor mazé zaga bozaga Ruáingga ókkolóre elan gorí der hoódde, yiáno dase hóbor aiyér. Tuáñra ze zikká faro íkka zogói, ek kinara zai dol ói tágoi, zeéngorí faro eéngorí basibálla kucíc gorogói. Kiyólla Mog bagiye elan goijjé de bóle, hoóde añárar uore dase Bormar militeri hókumote dase marshal law zari gorí diyé, añárare dase bicí hótara añárar uore mukabela goríbo, Arkanor mazé bicí hótara mukabela solibó. Eén hoiyére Mog bagi ókkole zaga bozaga Arkanor mazé elano gorér bóle. Aró endilla ziyán niki Mondor uttore Bendula hoiyóre zaga accíl. Zaga yiánor yó dase aziya hotó din ói zargói de market, international dase business market. Mog bagi zaga yiánottú Bangladec, Borma agagura zedin ítarattú tijarot gorá fore, bebsá gorá fore, iín beggín yiánottú goré de. Te endilla ekkán zagare aziya bicí hotó din ói zargói de, háfta dui háfta foijjonto ói zargói de, zaga yiánore bon gorí diyé Mog bagiye. Ruáingga ókkol úciyar, zaga yiánor mazé yáto Bangladecóttu zaibálla kucíc nogoríba, yáto ba Arkanot asó de Ruáingga ókkol, juwan ókkol, onora Bendula hoóde zaga yiánor mazé aibálla kucíc nogoríba. Kiyólla ítara zaga yiánore bon gorí di félaiyé. Zaga yiánottú ítara lorasora gorí nofarer, ítarar hálot bicí tait ói giyé goi. Endilla zaga bozagar mazé, Mondo Busidongor mazé Mog bagi ókkol ziyata yó háñzi zargói, beca beci zaga bozaga mora yó far. Toi yiánolla bóli Mog bagiye ítara ziín niki mein mein adda asé, zaga iínore ehón bon gorí aijjé. Iín dase Arkanor hóbor. Tetalla mor Ruáinggar juwan ókkol, mor Ruáinggar murubbi ókkol, onora báfa sinta goró, Arkanor hálot beci hótara óibo. 90 din thaim ibár mazé añárar Ruáingga koum ziín baki Arkanor mazé asé, ítarar uore hon hálot solibó de, hon obosta óibo de, uore Allah bade honikka nozane. Onora dekór, hókumot, Bormar militeri hókumot agor dhoilla nái. Beci powerful ói giyé goi. Ítarar dase fouc ókkol beci barái félaiyé. Beci Borma koum juwan ókkol, endilla oinno koum, oinno koum, beca beci koum ókkol militerir mazé juwain óiye, íinore banaiyé. Te endilla beca beci larái sóru saman ókkol baáttu ainné de onora dekór, zanor. Toi hár zagar mazé bagi ókkolor uore beci hótara mukabela ókkol Bormar hókumote gorér. Hár zagar mazé ziter de yiáno dahá zar. Toi etalla aksoriyot mukabela beci bári óibo de hoçé Arkanor mazé. Kiyólla? Mog bagi asé de zagar mazé hoán cóor kobza goijjé? 14wán. Arkan elakar mazé gaga. Te endilla Cem Prenor mazé 12wán. Endilla oinno oinno elaka ziín Borma agagura elaka asé, iínor mazé fañssán, tinnán, duiyán, sairgán, endilla endilla ekkán, endilla endilla. Kintu Arkanor mazé beci. Te etalla hoitó saidde, yián hoibálla saidde, mor Ruáingga maa boinain ókkol, onorar uore hálot beci hóraf óibo de yián dahá zar. Fura Ruáingga koume dua goríba. Ar hás gorí mouka ibár mazé añárar Rohingyar freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army, onoráttuno mouka ibár mazé faida uçái fara foribó, incáallah. Hálot loiyóre, planning loiyóre, policy loiyóre, ki gorá foribó dé, hon torika loiyóre ki gorá foribó dé, mouka ibár mazé añáráttu incáallah faida gorí fara foribó. Hodin hodin mukabalar mazé bol loiyóre ham nogoré, demak loi, politic loi, policy loiyóre goré dé. Yiáno añáráttu báfa sinta goríyóre saá foribó. Ziín añárár buddí dóinna báiyain ókkol asó, murubbi ókkol asó, onorá de asé, becók añárár báiyaindóre zanai diba. Hon torika loiyóre ki gorá foribó dé. Kiyólla mouka ibá ahéri mouka Rohingya koumolla, endilla hoitó mone hoór. Kiyólla yar age Arkanor mazé añárar Rohingyar juwan ókkolottu, añárar freedom fighters ókkolottu kitab, laçí, cúñça iínor de asé bicí zorurot accíl. Allaye de asé eén uggúa suneri mouka añárar Rohingya koumolla diyé dé. Zibá 2023or mazé Allaye añárar Rohingya koumoré endilla uggúa mouka diyé, mouka íbar mazé fura Rohingya zedún asé, yáttu baré bicí ziín de asé Arkanoré azad goríbolla lage dé jiníc asé, iín beggín Allaye de asé añáráre hásel goríyeré, zuaiyóre aníyore añáráre diyé. Iín foórai nofélaiba. Toi yíayo onoráre to beggín diyé. Ebar endilla uggúa mouka muúntu dahá zadde ki, mouka ibár mazé añára fura Rohingya koumor hók, zomin, right, beggín fade, torika, policy, politic ibá sáf goríyore añáráttu kélaiyore omrang ówa foribó. Yián monot rakíba. Toi dua gorír mor Rohingya báiyain ókkol, Arkanor hálot bicí hóraf, fottí uggúa Rohingyaye de asé, dua goríba, nozor rakíba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.